хила деза валарах. Вай тешнабехк даккхара, вай тезет даккхара, вай бусалба вочу дӀаволла вай даккхара. Вайна иза Ӏадат санна дила дийш яц вай, обычай санна дила дийш йолуш хӀума дац. Вай хӀу лела ду ховш, вай муш доху ховш, вай мала хӀума дахьаш доху ховш, вай бусалба вешин тӀаьххьара дуьйна иза накъаваккха, вай динан чуьра дӀаводаш, цунна тӀе дуӀа де, цунна тӀе дакъа ламаз де, иза дӀаволла, Дала вайна тӀедилла долуш долу важиб чекхдаккха. Вай бусалба вешин Дала дан оттадаь долуш долу хьакъ, вайна тӀедилла долуш долу хьакъ чекхдаккха. Вай дохуьйту ховш, иштта вай дохуш мел волчу хенахь, вай тезет даккхар нийса хир ду вай. Вай тезет хьадогӀучу хенахь гӀараш дукха ду вай. ТӀаккха саг Ӏачувуллучу метте, Ӏалашъе, уьш съёмкаш яхачу вуьйр. Уьш Ӏачувуллучу хенахь яха съёмкаш, уьш дӀаяха еза вай. Хьан аьлча вай бакъо яц, дара Ӏачувуллучу метте, хьан аьлча цигичи дина, дара кхин хьаьжа яьлла хуьлу, я юьхь луш долу, я дер луш долу, саг Ӏачувуллучу метте. Иза бахьанца цу метте снимать де бакъо яц. Вай Ӏумадехь ваьшна, хьалаца дезаш хӀумаш ду ша. ТӀаккха вай гӀараш йий бакъо яц, тешнабехк хьавен вур ван саг, дакъа ийца вуьйр вур ван саг, цо гӀар йий бакъо яц. Хьан аьлча Ӏумар бин Хаттаб бу, цхьана дийнахь хьавогӀур вур ву, цхьа къонахчо, жаназа хьанза вай ваша воллуш, иза Ӏадаьккхира вай, шортта. Иза вай муха ӀавогӀуш, бусалба тоба йолуш, цу метте дуьйна, Аллахо къинхетам бойла оха аьлла, мухӀ ца ер йо цхьана къонахчо. Дала къинхетам бойла оха аьлла, бусалба вешин дуьйна. Ӏумар бин Хаттабо аьлла йо, Дала къинхетам ма бойла оха аьлла, аьлла йо. Оз хьан йо аьлла, аьлла йо. Амма оз дуӀа деш аьлла, цо эя йо оза, Ӏумар бин Хаттабо иштта аьлла. Иза бахьанца вай элчан суннат ларде деза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай бусалба вешин молла а вале, вай бусалба вешин дӀаволлучу метте, пайхамаро аьлла: «أسرعوا بالجنازة». Дакъа ийца шоаш дӀадолчу хенахь сихо е аьлла, сихо е аьлла дӀа. ТӀаккха мухула сиха дӀаволла аьлла, иза бахьанца шаккха суннат ду иза, элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай сиха дахар а, гуро сиха дар. Тахана вай ваша, тахана дӀаволларх вай, накъаваьккхарх вай, тахана эггара тӀаьххьара дуьйна, вай динан чуьра дуьйна, вай накъаваьккха дан дера тахана дар. ТӀаккха хьажалахь, тахана хӀара вара вайга уллун куьйга метта. ХӀара вай иштта удул оха веза. Вайн хьехам хила беза оха хӀума. ХӀара бусалба саго хӀун де деза тахана? Шийна масал лаца деза. И муха ду хӀума масал лаца деза цо. Делла аз дер фат хьо. Тахана яра вай ваша ма, алхьамдулиллахӀ, шина тӀехьа хоза цӀе йолуш, хоза тешал долуш, хоза дуьйна, шина тӀехьа бусалба нах тешал долуш, тахана дӀаводаш ву яра. ХӀара бусалба саго шина тӀехьа я муха долуш тешал хьажа веза. Хьан аьлча, ший заманга бу бо, дикагӀа бу бо, къонахех тарвала гӀерта веза бусалба. Цу тӀехь дуьйна, тахана пайхамаро вайга аьнна дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавогӀуш латтар йоху. Шиъ тезет хан, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавогӀуш, ши тезет хан. Цхьа тезет хьадохьажа, дакъа дахьаш бохуш нах бӀаьргбайча, нах дуьйна чӀогӀа хоза тешал дара йоху цу сага тӀе. Делла ма дика къонах вара яра. Иштта вара яра, иштта вара яра, иштта вара яра аьнна тешал деш метте, пайхамаро аьллар йоху, «Ваджабат», аьнна, иштта дӀа а кхайкха, «Ваджабат», аьнна, дӀатӀавийза цу наха. Декхар хилар шоана, аьнна, аьллар йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа жаназа догӀар йоху, иштта ден дакъа ийца бохуш нах бӀаьргбайча, пайхамаро аьллар йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу наха тешал хьахазача. Делла иштта вара, иштта вара, аьнна, муха тешал деш, цу сага хьахазача, бусалба сага. «Ваджабат», аьнна, аьллар йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Декхар хилар, аьнна. Цигача асхьабаша йоху: «Я РасулаллахӀ, йоху, фуд иза декхар хиннар, фуд хьайн Делан элча?» Йоху. Пайхамаро йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу бусалба наха даь долуш долу тешалла тӀехь хьалхарчун ялсамани декхар хилар шоана, йоху. Цу бусалба наха даь долуш долу тешалла тӀехь шолгӀачун жожагӀате декхар хилар шоана, йоху. Цу тӀехь дуьйна иштта бусалба наха тешал. Бусалба саго шена ховш долу хӀума бусалба сагах алар а, шена ховш долуш долу хӀуманна тӀехь цо бакъ долуш долу тешал дар а, тахана иза муха долуш долу тешал а. Саги дуьйна дуьнен чу вахар, цо дӀадехьа долуш долу вахар а, цу бусалба саго шена тӀехь дита долуш долу дика дий, валлахӀи, иза мара тешал ма дац, шен бусалба саги гӀуллакх тодан тӀаьхьа а, я цуьнан гӀуллакх талха тӀаьхьа а. Цу тӀехь дуьйна вай оха хӀуман масал эца деза. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга: «الموت أكبر واعظ», аьнна аьлча, тхьовра вай ма-аллара, валар эггара чӀогӀа болуш болу хьехам бу бусалба сага, аьнна аьлча, оха хӀуман хьехам ховш воцуш волу саг вий, оха динехь цунна кхин цхьаккха хӀуман хьехам хургбац. Цу тӀехь хӀара вара вайга кечвала везаш ву, динга кечвала везаш ву. Лакхана волчу АллахӀа оха вай бусалба вешин исламехь, я дикагӀа болчу вежарех ваша вара. Лакхана волчу АллахӀа ухун Дала гечдойла, лакхана волчу АллахӀа укх къонахчун АллахӀа ший чӀир лехийла. Лакхана волчу АллахӀа ухул, лакхана волчу АллахӀа ухун дикаш, уху даь долуш долу дикаш, уху шина тӀе дита долуш долу дикаш, лакхана волчу Дала дийр долу, уху шина тӀе доккха дика дита дара. Аллахь юрт чу дуьйна, хьуьжий хьаюьлли бахьана де, йоккха хьуьжий хьая оттай, уху вежарий дӀахийца долуш долу цу лаьтта тӀе. Тахана иза ма долуш долу дика шина тӀе дита, дита дӀавахуш волу къонах, иза вайн масал хила деза цу тӀехь. Лакхана волчу АллахӀа дийр долу цунна иза. Лакхана волчу АллахӀа шен тӀехьена, шен цӀена ахьлушна лакхана волчу АллахӀа Дала шен сабар луш, лакха волчу АллахӀо ахьана иман луш, лакха волчу АллахӀо ахьана тавфикъ луш, лакха волчу АллахӀо ахьа гӀуллакх тоадолу, лакха волчу Дала. Кхана къематдийнахь вайн безаш болу вай вежаршца лакха волчу Дала, вай элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вӀашагӀдолу вай. И дуьне ма дех дац, и дуьне дех дац, хӀунда аьлча и дуьне 1000 шарахь ваьхна волу саг кхин меттахь, кхана къематдийнахь шен дуьнен чу даьккхар димар хетар дац. Дех дар кхане ю, кхане. Дуьнен чу саг ма ваьхна, къонах волу саг дӀавоьду, мел кӀезиг иза вахий дуьнен чу. Цигара дар дий, иза тоаде деза. Билал, пайхамар сахьаби, мел чӀогӀа веза сахьаби ву, мел чӀогӀа пайхамарах дукха веза сахьаби ву, муаззин, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муаззин ву иза. Билал дийна са уьш метта вужа уллучу хана, цуьнан сесаг елха йолийна, геттара чӀогӀа гӀайгӀа еш цу тӀехь. Делахь гӀайгӀа еш цо, елхаш, мухь бетташ. Билал илав, сатийна илав Билал. Билал аьннад, хьан елхаш ю аьннад, хьан бетта мухь аьннад, хьан ежа и гӀайгӀа аьннад. Аз ма аьннад дийна, ай гӀайгӀа хьан ницас аьннад дийна, хьо дӀакхалхавелча. Вай шиъ къаста дезаш хилча, гӀайгӀа цийча йолий со аьнна, цу фусамнанас аьлча, Билало гӀадвахар гучудаьккхира йоху цу метте. Цига шен аьллара йоху Билало, радияллаху Ӏанху ва ардаху: «غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه», аьнна аьллара цо. Кхана, иншааллахӀ, Мухьаммадаца вӀашагӀкхетар ду вай, цуьнан асхьабашца вӀашагӀкхетар ду вай, аьнна аьллара цо. Цу бийсана дӀа а кхалхара иза. Цу тӀехь, цу элчанца вай вӀашагӀкхетар, цуьнан асхьабашца вай вӀашагӀкхетар. Цуьнца йолуш йолу гаргало йий, цуьнца вай вӀашагӀкхетар ду хьо, цхьа де дуьйна совлина вай дуьнен чу доккхур дац, бусулба нах, хӀунда аьлча, иза ду вайн дезар, вай дог дохур, лакхана волчу АллахӀо, цу Мухьаммадаца, цуьнан асхьабашца, вайн дукхах безаш болу вай дуьнен чу, эггара диках болу вай вежаршца лакхана волчу Дала ялсамани чу вӀашагӀдолу. Амин. Хьамел дезаш АллахӀ раьза хуьлда. Амин. АллахӀа шен иман товфикъ лолда шуна. Амин. АллахӀа шен сабар лолда шуна. Амин.